Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırmak merkezin öndercisi İrina Konstantinova belletti, ani staj programı kuruldu neetlän zamandaş tehnologiyalarını hem efektiv üüretmä kolaylıklarını Gagauz avtonomiyasında geliştirmää. Bu staj programı gagauzça eğitim sistemi daha güçlü yapması için, daha kuvvetli yapması için hem de üretim, sizin çalışmanız daha kolaylı olması için yapıldı. Üüretim ministerliin politika hem halklararası baalantılar bölümün başı İvan Duminika urguladı, ani gagauz dilini tutturmak praktika çalışmalarınnan halklararası uurunda yapılêrlar. Для нас крайне важно, что поддержка гагаузского языка. Gagauz dilini tutturmaa bizä önemli. Biz büün yapılan adımnarı göreriz, açan üüredicilerimizä veriler kolaylık aşırıda üürenmää da halklararası uurunda bilgileri kabletmää. Oluşun saygılı musaafiriydi Türkiye Respublikasının baş konsulu Komratta Eda Güç. Eğitime yapılan yatırım bir toplumun geleceğine yapılan yatırımdır. Türkiye Cumhuriyeti olarak Gagauz dilini ve kültürünün korunmasına, yaşatılmasına ve gelecek nesillere aktarılmasına büyük önem veriyoruz. Bu doğrultuda eğitim alanındaki işbirliğimizi desteklemeyi sürdürüyoruz. Aksaray'da gerçekleştirilen programın mesleki bilgi ve deneyim paylaşımının yanı sıra dostluk ve kültürel bağları güçlendirmesine de katkı sağladığına inanıyorum. Türkiye elçiliindä üüretim soruşlarında nasaatçı Ferhat Yılmaz Türkiye tarafın üüretim hem kultura baalantıları çalışmasını belli etti. Bizim için sizin kültürünüzün devam etmesi, nesilden nesile aktarılması çok önemli. Bizler biliyorsunuz kardeşiz. Bundan sonraki süreçlerde eğitim adına, ister konu Gagauzca olsun, ister başka konularınız olsun, biz işbirliği yapmaya her zaman hazırız. Her zaman yanınızdayız diyorum. İnşallah çok iyi sonuçlarını görürüz bu programın diyerek sözlerime son vermek istiyorum. Sizlere de tekrar tebriklerimi sunuyorum. Programı başarıyla tamamladınız. Çok kısa bir zaman oldu. Mariya Maruneviç adına Gagauziya bilim aaraştırmak merkezin uzmanı İrina Reşilän hepsi taraflar katkılarını hem çalışmalarını, ki bu staj geçirilsin, şükür etti. Bu programın süresindä bizlerä gösterilän musaafirlik, cömertlik, ikram hem akademik uurunda destek için Aksaray universitetin önetiminä, hepsi üüretmennerä, hepsi çalışannara bütün ürektän şükür ederiz. Programanın pay alannarı geçirildii üüretim kurslarından duygularını açıkladılar. Gagauz dili hem literatura üüredicisi Kirsova küüyün Mihail Tanasoglu gimnaziyasından Sofiya Rakovçina özel dikkatlarını zamandaş derslerindä yaklaşımı hem derslerin geçirilmesini açıkladı. Deerim, orada gördük, nicä işlemää lafnan, söznän. Bu metodları bän burada kullanacam. Hatta etmeerseydi urok, o bizä herkeman etmeer 45 minut. Uroktan sora bizim hastalıımız, bu uroklardan sora kalêrız da devam ederiz, ne çocuklar annamadılar. Sanêrım, ani bu gördüümüz Türkiyedä o bizä çok yardım edecek. Bana. Bilmäm, kalanına nasıl. No bana görä, bu kadar yıl bän işledim bu şkolada. Kaç yıl işlediniz? 50. Şindi son zamannarda görersin, bizim uşaklar lafetmeerlär gagauz dilindä. Taa çoyu annamêêr da gagauz dilindä. Onuştan bän oturarak o lekţiyalarda, ani neredä üürenerlär türk dilini, tam bizä burada şindi bu metodlar yakışacek. Sanêrım, ani yardım edecek. Saveliy Ekonomov adına liţeyin gagauz dili üüredicisi Anna Uzun staj çalışmalarında kendi işinä enilikleri aldı, kursların faydalığını açıkladı. Programamızda sabaalendän teoriya verilärdi, 9-dan 12-yä kadar. Sora da praktika olurdu saat 4-ä kadar, 2-dän 4-ä kadar. Ne isteerim sölemää, ani çok geniş verildi bizä türlü metodlar, tehnikalar, yaklaşımnar. Nicä işlemää tekstlänä, cümläylänä, laflana, nicä sözü kurmaa dooru, aldık esaba üürenilmiş lafları, eni lafları, onnarın kullanılmasını. Da te bölä te işledik barabar başka üürenicilärlän yabancı devletlerdän, memleketlerdän. Sanêrım, ani bu metodlar, tehnikalar hepsicii çok faydalı olaceklar bizim işimizdä. İsteerim sölemää saa olsunnar, ani açtılar bizä bu yolu gitmää, üürenmää, görmää, annamaa, işitmää, kendimiz için annatmaa, paylaşmaa, bu çok önemlidir. Bän ani siftä dä gittim Türkiyeyä, pek çok emoţiyalarım pek üüsektilär. Ani bu kadar kaa çok işlär gördük. Gezinti yaptılar bizä. Gittik, siirettik Kapadokiyayı. Bayırlarda, yamaçlarda hristian kliselerini, o ilk ikonaları, sora gördük peri bacalarını. Bu bir, bilersiniz mi, Allahtan bir yaratıcılık. Çok uygun, gözäl erleşik erlär kalaceklar, nicä demää, diveç bizim fikirimizdä. Bütün yaşamamıza var ne annatmaa üürencilerimizä dä. Çadır-Lunganın Valentin Maşkov adına liţeyin gagauz dili hem literatura üüredicisi Marianna Kiseyeva 60 saatlık lekţiyaları urguladı hem ne kadar sorumnu eni üüretmä kolaylıklarını belli etti. Paylaşacez kolegalarlan, verecez ayırılacek aramızdan kişilär, kim olacek moderator, onnar mutlaka götürecez kurslara, angıları yardım edecek bizä dä, kolegalarımıza da gözäl ilerletmää bizim ana dilimizi. Rektor Aksaray universitetindän hepsimizi ödülledi bölä gözäl ödülliklärlän, diplomalar, angıları verer bizä kolaylık. Biz hepsimiz üüredici kurslara geçeriz, ilerleriz adım-adım kategoriyaları. Bizä verildi 60 saat, iki kredit. Üüretim-praktika çalışmaların çerçevesindä üüredicilär teoriya hem praktika lekţiyalarını geçtilär. Bundan kaarä kultura programı pay alannarı Kapadokiyaya getirdi, ne yardım etti kultura profesionallıını genişletmää. İvan Duminika Moldova hem Türkiye tarafların baalantılarını belli etti hem verildi kolaylıı Gagauziya üüredicileri praktikayı Türkiyedä geçsinnär, şükür etti. Svetlana Dimitroglu, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.